90 адӕймагӕй фылдӕр абон фыццаг хатт райстой паспорттӕ. Кадджын мадзалы сын сӕ радтой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы. Цӕмӕй фӕсивӕд бамбарой, уыцы фарста куыд ахсджиаг у, уый тыххӕй ма сарӕзтой концерт ӕмӕ фембӕлд республикӕйы зындгонд спортсментимӕ. Уый размӕ та лӕппутӕн ӕмӕ чызджытӕн радзырдтой, паспорт куыд равзӕрд, уый ӕмӕ царды куыд ахсджиаг у, уый тыххӕй. Уый у тынг стыр хъуыддаг, тынг ахсджиаг бон уыцы ӕрыгон адӕмӕн. Уый тыххӕй ма афтӕ фӕзӕгъынц ацы бон ӕрыгӕттӕн. Цард дам дын байгом кодта дӕ разы, дӕ размӕ уӕрӕх фӕндаг. Ӕмӕ уыцы уӕрӕх фӕндагыл дӕ бон уже цӕуын у. О, хивӕндӕй, куыд дӕ фӕнды, дӕхи барӕй. Ӕмӕ зӕгъын мӕ фӕнды, ӕмӕ сын арфӕ кӕнын цӕмӕй уыцы фӕндӕгтыл амондджын куыд уой, уӕлахиз куыд уой, ӕмӕ царды мидӕг хорз адӕмимӕ йеддӕмӕ сӕ фӕндӕгтыл сын ӕвзӕр адӕймаг куыд нӕ бахауа, ӕмӕ алцӕмӕй дӕр уӕлахиз куыд уой, Хуыцау сын ахӕм арфӕ ракӕнӕд.